Аԥсуа театр еснагь иаман атрадициа бзиақәа, узыргәырӷьаша акоуп иахьа аиҳабыратә адәԥара иахьрывагылаз абаҩхатәра злоу аҿар. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Адырраҭара иахьатәи аҭыжьымҭа рзаҳкуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Уи мзызс иамоуп дара ааигәа Аԥсуа драматә театр асценаҿы иқәдыргылаз аспектакль апремиера. Иқәдыргылаз аҭоурыхтә драма «Қьалашьбеи» ахәаԥшцәа даара иргәаԥхеит. Уи зымбазгьы алшара шәоулоит уажәы ҳахьыҟоу атеатр аҿы есыԥшьаша уи абаразы. Уажәы ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа дара рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа ҳбарц азы. Уара уакәзар, Қалашь Аҳмеҭбеи, уара уакәзар. Сашьараԥымшәан, Енвер аӷа! Абри аҩыза амаҳагьара шԥасыдугалоз? Адунеи шамкәан изшаз! О, адунеи шамкәан изшаз! Адунеи шамкәан изшаз! Уара, уара закәи? Абас ушьҭы, абас ушьҭыр сҭахуп. Ихьынӡа каурҵароуп исҳәо. Софа Агәмааԥҳа лыстудиоуп иахьӡу. Сызҿлымҳаижьҭеи акыр ҵуеит. Аибашьра ашьҭахь инаркны срылатәалон, екзаменқәа раан, аԥышәарақәа анырҭиуа зегьы абас, абарҭқәа зегьы сырхаануп, ибзиаӡаны издыруа роуп. Иуҳәар ауазар, сара сыла ишабоз иизгьы, иааӡоугьы ҷкәынцәоуп, ҭыԥҳацәоуп. Убырҭ инстудентцәаз инаркны сара хәыҷык сырҿлымҳаххьан. Пату рықәҵара аҟынӡа сызнеиуа сыздыруам, аха убыс сгәы иаанагоит абарҭ аамҭак азыҳәаны уаҩы ибо, ираҳауа алҵшәақәагьы ҟалап ҳәа убыс еиԥш агәаанагара сзацәырҵхьан. Ашьҭахь нас иара атеатр ҳәа ахьӡ анҳауагьы, Софа ус лҳәеит, уара уда ԥсыхәа сымаӡам, нашьыҭ абра абарҭ аҷкәынцәа сара ислымшаз уаргьы уацхраар сҭахуп лҳәан, егьин ҳаилибакаан, ҳаҭыр иқәҵаны абас аусура ҳаицалагеит. 1998 шықәса рзын Аҟәа иаатит ауниверситет аҿы актиортә ҟазара афакультет. Иансаҳа, иаразнакала интерес згеит, исгәаԥхон иара атеатр аӡбахәқәа саҳахьан, абри сҭалароуп ҳәа, нас сҽазыскит. Елеонора Коӷониа сазыҟалҵон, абри атворчески конкурс ҳәа иҟоуп, убри аҿы нас ажәабжь саԥхьон, ажәеинраала саԥхьон. Софа Гәмаа ҵара ҳлырҵон, даараӡа бзиа даҳбоит, ахәыҷы дизааигәоуп, аду дизааигәоуп, зегь рыла. Убриаҟара сыстудентра амшқәа убриаҟара сгәы зҳаны исгәаласыршәоит, ҳәашьа сзаҭом. Иара уажәгьы дҳавагылоуп ахреиԥш. Ҳлықәгәыӷуеит, бзиа даҳбоит. «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа» аспектакль аҿы лареи сареи ҳаицыхәмаруеит. Агәырӷьара исымоу убри аҵыхәала ҳәаак амаӡам. Алыцхәмарра даараӡа агәаҳәара дууп сара сзын. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Софа Гәмаа, Шалуа Гыцба, Алик Даутиа, Ира Коӷониа, абарҭ рҩызцәа актиорцәа дуқәа ҳрывагыланы аус ахьаҳуа. Аурысцәа рабашьраҟны ҳрыцхраар рҭахын. Аимпериа уаналахәха, Қьалашь, усоуп. Иаҳҭахны ҳалахәхама? Жәытә ҳабдуцәа иаҳәаны иалахәхама? Иара усгьы аурысцәа ҳазрабашьри? Рыцәгьарас иаадыруазеи? Урҭгьы мыцхәы ҳархьынҳалар ргәыххьа згеит. Изакә уааугьы ҳаздыруам. Изакә уаазаалак, аҭырқәцәа иреицәаӡам. Унеи Ҟәрыманӡа, шаҟа еиҿыркааз убап. Рыҩн дуқәа ӷьазӷьазуа, рымҩа ҿыцқәа, ршәыр баҳчақәа алакәаҿ еиԥш. Аҭырқәцәа Аԥсны иҟаижьҭеи амба ҵуеит. Иҳамбац ԥшӡарак ааргахьоума? Уи еиҳа еиҿкаау илахәзар, бзиарак еиҿуҵаауеит. Арҭ ирҿаҳҵааран иҟои, уара? Дара рымҩа ииашаны ишылырхыз атәы иаразнак иаарылужуа иубон. Убри азыҳәан ауп абарҭ рҟны иаҳа гәыблыр ацҵаны, иаҳа исылшоз ахәыҷала, џьара акры сылшахьазар, сцәак анырхьазаргьы, исеидроу, убарҭқәа зегьы дара ирыласааӡар сҭахуп иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы. Сара уи иахынӡа анцәа исаҭәеишьо сыздыруам, аха убас еиԥш агәаанагара сымоуп. Русушьа сгәаԥхоит, реилкаара сгәаԥхоит, аԥхьашьа, аԥхьара бзианы ирдыруеит. Ауаҩы хәыҷык зхы иацхрааз, аԥхьараҿы иҟалаз, Пушкин дызусҭоу, Станиславски дызусҭоу, дызусҭоу, абарҭқәа зегьы еилкааны, иҭырҷҷааны, аилкаара рҽанрызрыкларгьы, ҳара аҭаҳмадацәагьы уи ҳгәы иахәоит ҳәа рҭахума, убри ҳхы иаҳархәоит ҳаргьы. Ишԥарҳәои, жәабжала, на полуслов ҳәа рымҳәои аурысқәа, убыс еиԥш уеилызкаауа ҷкәынцәоуп, иҭыԥҳацәоуп зегьы. Қьалышьбеи, ухаҵкы, акы сызуҳәоит. Ажәа рацәа ҳаумкылан. Иҵабыргны ацәҟьара ҳзаарышьҭуеит ҳәа удыруазар, иҟаҳҵаша ҳаҳәа. Манучер дахьиашоу акы ыҟоуп. Аибашьра ҳадыргалоит. Изҿыҵыргашагь рымоуп. Ҩышықәса раԥхьа ҳшыҟаз еиԥш ҳаҟазҭгьы, Ҭаиаргьы даҳзааӡомызт. Уажә ҳазҭагылоугьы ҳҭагылаӡомызт. Излазбо ала, агәалақәа умоуп, Мураҭ-беи, иҳәа инысуа аналагап. Сара сгәала аҩыза згәалоу рацәаҩуп. Иануҿагыланы ирызҳәом акәымзар. Хымԥада инсыдыркыл, исылсыршар сыхәҭоуп, уи азнеира абри ахаҿсахьа, уара иутәны цәаныррала, хәыцрала уазнеирц азыҳәан имариоу усӡам. Мызкы, ҩымз, хымз рҟынӡа ҳагеит абри аспектакль аҭыжьра, убри зегьы аус зыдҳәалаз абри ахаҿсахьа азааигәахара, уара иутәны, абри иԥсҭазаара зегьы ауаҩы дузымдыркәа, думбакәан, ҭоурыхла мацара иԥсҭазаашьа зыҟаз, иҟазшьа зыҟаз, убри зегьы, зегьы, зегьы абас хәыц-хәыцла имданы, уазхәыцны уазнеироуп, убри иуадаҩуп даараӡа. Иҳалшаз ажәлар пату ақәырҵеит даараӡа, убри ҳгәы иахәоит ҳазегьы, аха ари ҽнактәи ақәгылара, ҩымштәи ақәгыларала ишьақәгылаӡом ахаҿсахьа, наҟ-наҟ иҵегь-иҵегь заҟа еиҳаны ухәмаруа ҟароуп иара инҭырҭәааны аҽнаанарԥшуа ахаҿсахьа, избан акәзар, ак згым дыҟаӡам, ажәлар ибзианы ирыдыркылазаргьы, иагқәа ыҟоуп, иҵегь ириашатәқәа ыҟоуп, аҭагылазаашьагьы иҵегь ахәыцра ҳаҿуп, ароль зныктәи ухәмаррала ишьақәыргылеит ҳәа агәаанагара зауз, уи ароль изынамыгӡаӡеит ауп иахьӡу. Иҵегьгьы аус дулаша ыҟоуп, ҳаԥхьаҟа ԥшӡала Анцәа иҳаҭәеишьаратәы аус ҳауратәы ҳауп, иҵегь-иҵегьгьы ароль анагӡара ҳуалуп ҳазегьы, хаҭала-хаҭала доусы ихаҿсахьа инеигӡо аҟны. Ҳалагеижьҭеи абри Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿар театр ахьӡ ҳаҭаны ҳәынҭқарратә статус ҳауратә еиԥш, хышықәса роуп иҵуа, абри уажәы февраль мызк ашьҭахь хышықәса ҳхыҵуеит. Абри хышықәса иалагӡаны ҳара абри Қьалышьбеи абыржәы иқәҳаргылаз апремиера аабатәи ауп, хыԥхьаӡарала уахәаԥшуазар. Урҭ, уи иқәҳаргылаанӡа бжь-спектакльк имазеины иҟоу ҳамоуп. Уатәи ҳрепертуар аҿы, нас, арепертуар акраҵанакуеит, арепертуар узлынхо, ужәлар рыԥсихологиа иаҵанакуа, иашьашәало уахәаԥшны иалухуаз роуп арепертуар. Аллаҳ дуӡӡа, уҿаԥхьа ишьҭасҵоит аҭоуба. Саб сзыхшаз, Аԥсны аҳ, аб иахь аԥа ихәҭоу амаҵурада даҽакала хымҩаԥгашьа шыхсымҵуа, бзиарамзар цәгьарак сшазымхәыцуа. Дызхагылоу аҳри ихаҵгылоу аԥсуа жәлари рымаҵураҿы илихуа амҩаҟны ԥырхага шыҟасымҵуа. Суҳәоит, исаныжь сыԥсыҽра, исыҭ алшара, саб сзыхшаз сырӷьажәҩаны сивагыларц азы. Қьалашьбеи аҿы ҳааины ҳаҟоуп. Уи Қьалашьбеи, аиаша азыҳәан, уи иаразнак иабаны иаҳго ҳәа иҟаӡамызт, иуадаҩуп, нас шәаргьы ижәбоит, ара афырхацәа иалоу, ахаҿсахьақәа ирацәаӡаны иалоу, уи адагьы абас еиԥш иҟоу аспектакль аилаҳәара мацара даараӡа акраҵанакуан. Ара ҭауади-аамсҭеи, нхыҵ ҳгәылацәа усҟантәи аамҭа агырцәа ара ҳкәажәлоума, иаргьы ҳҭынратәи роума, Урыстәылантәи иааз агенералцәа роума, абарҭ зегьы реилаҳәара ацәыцәгьан, ҳбиуџьетгьы усҟан ҳамаӡамызт, аха аҵыхәтәан ҳгәы ирӷәӷәеит Шалуа Гыцба, ҳацәымшәаӡакәа ҳалагеит, иара авторгьы дақәшаҳаҭны ицәажәаны, уа нас ахы инаркны аҵыхәанӡа апиеса зегьы аарԥшӡам, уа ахы инаркны аҵыхәанӡа зегьы аарԥшыр, актқәа хәбагь ҳазхомызт. Иара усгьы ҩ-сааҭки бжаки ицоит ҳаспектакль, зыда ԥсыхәа амам еиҳа агәыцә ааныжьны, абас еиԥш иԥырҟәааны иҟаҳҵеит. Абилеҭқәа рмоуа аҟынӡа убанӡа ажәлар иргәаԥхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазыҟанаҵеит убри Қьалашьбеи. Сара убри еиҳараӡак изыргәаԥхо ҳәа сгәы иаанаго убри ауп. Убысҟантәи аамҭаҿы имҩаԥысуаз, Аԥсны аҳ ивасны аҭыԥ иахьынҳалоз, даҽа шьоукы, ари нас, аполитикатә ҭагылазаашьақәа усҟан аҭырқәеи аурыси уаагьы аԥырхага ӷәӷәа ыҟан. Урҭ рхатә интересқәа ивалеит Қьалашьбеи, иҷкәынцәа даҽакы-ҽакы мҩак ылырхуа иалагеит. Абарҭқәа иахьатәи аамҭа уахәаԥшуазар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ҳапрезидент дыҟазар, 15 позициа ҟалеит, урҭ даҽа шьоукы акыр рҭахуп, урҭ даҽа ианалалогьы даҽакала иахәаԥшуеит. Абас мацара еиқәҿырҭуан. Аамҭа хазын, реилаҳәашьа хазын акәымзар, иааҳҳәоз зегьы иахьатәи аамҭа, иара имӡакәа шәасҳәоит, авторгьы зны иҳадикылт, шәалаган, иҳәеит, абриаҟара амаҭәа-ҩыҭәа аԥара рацәаны ишәцәагоит, иахьатәи аамҭа ҳкостиумқәа шәышәҵаны абас еиԥш иҟашәҵа ҳәа зны иҳадигалан иара, аха Қьалашьбеи дышқьалашьбеиу, икәамжәа, икаба, ихылаԥарч, ихоу, аҟама, иҩызцәа, иқәлацәа, иҳаҭынраҿы иҟоу, ивагылоу зегьы, усҟантәи аамҭа ишаԥу еиԥш, иаартны иныҟәуҵо, ажәларгьы убасҟак ҳҭоурых инеимҟьа-ааимҟьаны зынӡа аексперимент азаҳәартә еиԥш усгьы ирацәаны иҳамаӡам. Убри азыҳәан ҳара иаҳҭахымхаӡеит, Қьалашьбеи дышқьалашьбеиу усҟантәи аамҭа ишақәнаго еиԥш, убас иҟаҳҵарц иҳаӡбеит. Ҳара ҳрепертуар раԥхьаӡа ҳтеатр анааҳартуаз, арепертуар раԥхьатәи аҿы иҟаҳҵаз Шоҭа Ҷкадуа икомедиоуп, усгьы ижәдыруоуп, «Акьанџьа» ахьӡын, аха ҳара «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаауп» ахьӡ аҳҵеит, избанзар иахьа ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаауп иаҵганы, аиакәымгьы ныҟаҳҵо ыҟоуп, абзиа ныҟаҳҵо ыҟоуп, абри иаҳа ибзианы ихысуеит ҳәа иазыӡбаны, Софа Хантрыгә-иԥҳа Гәмааԥҳа лоуп иаргьы ахьӡгьы егьызԥсахыз, убри ала ҳалагеит, мышьҭабзиалагьы ҳагьалагеит, акомедиа нас аԥсуа жәлар агәырҩа, есқьынагьы агәырҩоуп, усгьы ухьынаԥшуагьы ашәиқәаҵәа изшәыц иршәуп, анцәа бзиара ҟаиҵа, абри акомедиа иаҳа ауаа рлахҿыхып ҳәа убри ала ҳалагеит. «Анаурқәа», нас уигьы драмоуп, Дырмит Гәлиа иҩымҭала иҟаҵоу, убригьы даара ҳаԥсуара, иахьа аԥсымҭәра, адгьыл, аимак-аиҿак иҟоу, ибзиаӡаны апроблема аазырԥшуоуп, убри ишахәҭаз ажәлар ргәаҵаҿынӡа ишнеиуаз ҳдыруан азыҳәан, убри иалхны убригьы ықәҳаргылеит. Анаҩс еиҭагьы акомедиа еиҭагьы ҳазыхынҳәит, избанзар акомедиа ибзианы ишрыдыркыло ҳбоит ажәлар рҿы. «Амцҳәаҩ даҭахуп» ҳәа абырзен драматург иҩымҭа ала ишьақәыргылаз, Шьалуа Гыцба иоуп иқәзыргылаз, убригьы даараӡа ажәлар ргәы ҭымҵәо аҟынӡа инаҳгеит ҳәа сазыцыԥхьаӡоит, изызкыз, артема хадас иқәгылаз, иахьатәи ҳаамҭа адепутат иалхра. Инҵәарангьы ыҟаӡам, ҳаԥхьаҟагьы еиҭагьы убри апроблема ыҟазаауаз акәхап, инеиуа атәыла шҳарбго, аума шыҟаҳҵо, аԥсҭазаара бзиа шыҟаҳҵо ҳәаны инеиуеит, анаҩс, ихабаргьы убашам ҳәа убра афырхаҵак иҳәоит еиԥш, иалҳхаанӡа ҳаиҩадара ҳашьҭоуп, дара аналҳхугьы, нас ҳаиҩадара ҳрышьҭалоит ҳәа, абас еиԥш афырхаҵа иажәақәа ыҟоуп. Бнаизыӡырҩи, сыниаша еилыбкаа. Аслан! Сан! Уҽынасҭха! Уара снапы уасырбҵар аасҭа! Исыхьит, сан! Абри азоума узсыхшаз, Аслан? Убри аџьныш иоума иугәыдуҳәҳәало, иугәыдукылаз, Аллаҳ уинықәны ҭоуба ззышьҭуҵаз? Уи аџьныш ҳаԥы зҿу саб иоуп, аҽакакгьы дсымаӡам. Даҽакакгьы думаӡам? Мап ацәукроуп уҭоуба. Исылшаӡом. Иулшароуп. Исылшаӡом, сан. Сҳақ! Сҳақ узымгааит уара, ԥхамшьа! Игәаӷьны, уаншьцәа рашҭа узлаҭалаӡазеи? Уара! Уара! Ахьымӡӷыда! Шәнынтәеи! Иухьзеи абаақәа? Узгылоузеи уадырсызшәа? Алақәа ишьҭашәҵа, наҟ ашҭа дҭышәҵа уара! Сан! Сан ҳәа соумҳәан! Уан уара узы уаҳа дыҟаӡам! Дыԥсит, ахьымӡӷ дахәаҽит! Сгәаҵа бааԥсы ҭашәит, ԥсасишьакгьы амаӡам, исзызуазгьы уара, уара уоуп, уара. Сыԥсы нҭысхышәмыргылан, сҿаҭахьы неилажәга, шьардак мырҵыкәа шәансышьҭалааит уаргьы, Ҟаслаҭгьы, Учанагьы, Ӡаԥшьаа зегьы! Шьҭа бҽаанкыл, Мариам! Ҽаанкылашьас исымоузеи, сашьа хазына? Узгылоузеи уадырсызшәа? Башьцәа уаарыԥхьа, ашәаџьҳәаҩцәа рылашәҵа, шәхы шәаасуа, дашәҵәыу, шәыхьшьа! Мариам! Актиор изы ахәаԥшҩы даныҟам, ҳара убыс принцип ҳасабла иҳамоу, иаҳагьы агәацԥыҳәара аҭан ҳахәмаруеит. Избан акәзар, уажә иаҳҳәап, 600-ҩык азал иахьакуа, 100-ҩык рыда аныҟам, иаҳагьы агәацԥыҳәара аҭан ҳахәмар, иаҳагьы иргәаԥхоит даргьы, нас аӡәи-аӡәи еибырҳәоит, аҽакуеит, уи анаҩсан игәаҳҭахьеит. Иацнеиуа аспектакль аҿы еиҳаны иҟалоит. Убыс зны маҷк иҭаҳан ианыҟоу, абыс иаҳа игәацԥыҳәарала есымша ҳахәмаруеит, аха нас еиҳарак уҽаҭаӡаны уаныхәмарлак, нас аӡәык-ҩыџьак еибырҳәозар акәхап, иара убри акәхап иҟалаз абри Қьылышьбеи аҟынгьы. Уи Қьылышьбеи аҭоурых шәаҳахьеит, зегьы ирдыруеит, салалар сҭахым акы, аха цәгьалаҵәҟьа ауаа иргәаԥхеит, избан акәзар, акы, актиорцәа рыхәмарра ргәаԥхеит, ҩба ақәыргылашьа, хԥа Аԥсны аҭоурых иахьадҳәалоу, избанзар, ари Владислав Арӡынба дуӡӡа иеиԥш зхы мҩаԥызгаз, Нестор Лакоба дуӡӡа иеиԥш зхы мҩаԥызгаз ажәытәан Қьылышьбеи ихҭыс зегьы ргәаҵанӡа инеит, аиашазын, убри аҟынтәи ҳбилеҭқәа нҵәоит ирласны, ҳажәларгьы ҳаҭарымҵагәышьааит, ҳаилыркааит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳарԥылоит. Абас ауп ишыҟоу атеатр аҩныҵҟатәи аԥсҭазаара. Арольқәа реихшара, аҽазыҟаҵарақәа, еиҭах аҽазыҟаҵарақәа, нас асценахь ахәаԥшцәа рахь ацәырҵра. Урҭ рнапеинҟьабжь, ақәыргыламҭа ирнаҭаз ацәаныррақәа роуп актиорцәа рзы ихадароу. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа ртәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа.